Akşam Gazetesi sürmanşet. Bir Aydın Doğan fotoğrafı daha görüyoruz burada. Bu senin de dikkatle takip ettiğin Akşam Gazetesi'nden Ercan Öztürk'ün de ve tabii ki genel yayın yönetmeni Murat Kelkitlioğlu'nun bu meselenin arkasında durmasıyla yürüyen bir iş. Aslıbaş cinayeti. Evet. Ve Aslıbaş cinayetinde dün Ayşe Arman sana sert sözlerle yüklenmiş. Fakat bu 112 acil servis Ahmet Bayar arasında yapılan telefon görüşmelerini, o tapeleri yok saymıştı. Sen de dün bu yayından dedin ki Ayşe Arman hadi ne olur beni dava et de ben de mahkemeye şu senin Ahmet Bayar'le mülakat yapmanı sağlayacak olan tapeleri sunayım dedin. Evet. Doğru mu anladım? Evet. Şimdi Akşam Gazetesi'nde devam ediyor. Söyleyeyim. Aslıbaş Türkiye Güzellik Kraliçesi bir hanım. İşte balkondan düşerek öldüğü yalanı söylendi. Daha sonra 112 kayıtları gösterdi ki 10 Kasım tarihli Akşam Gazetesi'nin haberinde vardı. Bu kızcağızı merdivenden itmişler 112. Yani bu kızı öldürmüşler. Daha sonra da merdivenden mi, balkondan mı, neyse artık. Merdivenden yok, merdivenden. En son merdiven mi şey? İlkinde bunlar kız balkondan düştü yalanını uydurmuşlardı. Halbuki kız merdivenden itilmiş. Yani 112 kayıtlarında ortaya çıkan şey bu. Ayşe Arman da Ahmet Bayar'ı aklamak için bir röportaj yapmıştı ve Ahmet Bayar'ın Club Flipper adındaki o tatil köyünde biliyorsun CNN Türk o yaz bedava ağırlandı 2-3 ay. Zaten bu cinayet orada oldu biliyorsun. Tabii orada hani akladılar ettiler falan yani bedavaya şey. Şimdi bak kadın hakları, kadın cinayeti, kadınların uğradığı şiddet konusunda bir sürü röportaj yapıyor güya bu Ayşe Arman denilen kadın. Bu işten efendim maddi mi falan filan. Ayşe Arman diyor ki işte dün yazmış. Ben maddi menfaat elde etmedim. Mahkemeye vereceğim ver. O ses kayıtlarını ben yasal tapeleri ben mahkemeye vereyim. Hepsi elimde. Sana gösterdim işte gördün. O tapelerin hepsinde Ahmet Bayar'ın Ayşe Arman'a nasıl talimat verdiği, neler söylediği görülüyor. O tapeler mahkemeye inşallah verse, keşke versin, biz o tapeleri yayınlayalım orada tek tek. Verir. Bak burada da ne diyor? Ahmet Bayar bu görüşmeden 2 gün sonra Ayşe Arman'la Bodrum'daki villasında röportaj yaptı. Bu röportaj gitmeyi mi istiyorsun? Gidiyorum ama odama değil ölüme başlığıyla Hürriyet'te tam sayfa yayınlandı. Deminki PKK haberi gibi bu da ince yapılan bir iş. Tabii ki şimdi bunu aklamak için yapıyorsun tabii Ayşe Arman. İstediğin kadar bunu söyle. Bak şu haberi yapan Akşam Gazetesi'nden Murat Kelkitlioğlu, genel yayın yönetmeni Ercan Öztürk, bir de bizim Özkan Tamirak var. O da bunu yapıyor. Bunu başkası yapsa ödüle boğarlar. Aynen. Dolayısıyla ben bu 3 arkadaşımızı da tebrik ediyorum Akşam Gazetesi'ne ve Akşam Gazetesi dışında bu haberi de gören yok. Yani başka işte biraz ben yazıyorum. İşte al genç bir kız ki ben buradan söyleyeyim bunun şimdi mahkemesi bir daha görülüyor. Bu Ahmet Bayar'ın yurt dışı yasağını kaldıran savcı hakimler vardı. Onlar şimdi hep değişiyor. SYK'da yeni bir oluşum geliyor orada. Ve Ayşe Arman'a kötü haberim var. Onu da sorgulayacaklar bu işten. Onu da ifadesi yargılayacaklar yani. Onu da şüpheli olarak çağıracaklar. Bunu buradan duysun, bilsin. Böyle bir şey yok. Genç bir kızı öldüreceksin. Genç bir kızı öldürdükten sonra da onu aklayan röportajlar yapacaksın. Böyle bir şey var mı ya? Şunu sen yaptığını düşünsene. Yapmazdım ki ben. Ya yapmazdın da mesela oldu ki şey iyi niyetle sen gazetecilik faaliyetiyle yaptın diyelim. Ya öyle yapardın. Bilmem ne. Ne olacaktı sonra? İşte bunlar bu yani. Bunlar işte al işte Hürriyet dediğin, Aydın Doğan dediğin adamlar bunlar yani. Hala genç bir şeyi aklıyorlar yani. Benim Hürriyet'in yayın ilkeleri var biliyorsun. Maddiye karşılığında haber yapmak, para karşılığında söyleşi yapmak suç Aydın Doğan'ın yayın ilkelerine göre, C maddesine göre. Bakalım bununla ilgili ne yapacak Aydın Doğan? Sen burada Ayşe Arman'la Ahmet Bayar arasında bir var. Para ilişkisi olduğunu söylüyorsun. Bayağı bir maddi şeyi var tabii yani. Yapar mı? Ya çok ünlü bir kültür adamı ya da öğretim görevlisi diyeyim. Kimi kastettiğimi anladın sen. Yok, o bana Ayşe Arman'la ismini vermeyeceğim onun. O bana demişti zaten. Bir iki tane de örnek vermişti. Versin Ayşe Arman mahkemeye de görelim. Keşke versin de görelim. Yavuz Bey hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk efendim. Şimdi tabii bu Aslıbaş cinayetiyle ilgili olarak meseleyi yakından takip eden gazeteci sayısı az. Bu iş tabii Doğan grubunda bir parça hani kazaen düştü ve hayatını kaybetti de kapatılmış durumda gibi görünüyor ama siz ısrarla diyorsunuz ki hayır benim kızım öldürüldü. O gün neler yaşandığına dair sizi dinleyebilir miyiz? Sizdeki bilgiyi alabilir miyiz? Efendim şimdi kızımı bir şekilde öldürüyorlar. Başına sert bir cisimle vurularak ölüme terk ediyor. Bakıyorlar ölmüyor. Yukarıdan aşağı atıyorlar. Çünkü
ölmeseydi, yaralı kalsaydı bunların cinayete teşebbüsü ortaya çıkacaktı. Atladı, balıklama atladı, düz atladı, sportif atladı diyerek olayı intihar süsü verdiler. Bakın efendim, ama kızım Aslı öldürülmeleri ağırlaştırılmış, müebbet hapisle yargılanmak üzere Muğla 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açtığı davada bizler sadece hukuk mücadelesi değil, Adalet Bakanlığı eski müsteşar yardımcısı, savcıya namussuz diyebilen Türkiye Büyük Millet Meclisi müşaviri olay yerinde delilleri üzerinden jandarma üsteğmenin uyarılarına dikkate almayan ve 17 ay davayı savsaklatan, delillerin karartılmasına sebep olan ilk savcı ve o dönem Bodrum Başsavcısı. Davaya ilk bakalım. Adı nedir? Mehmet Bey, Mehmet Yavuz Bey, Cem Küçük ben. Hayırlı günler. İyi günler efendim. Bu dediğiniz 17 ay davayı bu şekilde sürüncemede bırakan savcının adı nedir? Ramazan Oruç. Ramazan Oruç. Evet. Peki şu an dava ne durumda Mehmet Bey? Efendim 4,5 senedir delil olabilecek tapeleri sümen altına saklayan jandarma komutanı paralel yapı mensubu ile mücadele ediyoruz. Hani İhsan Kalkavan da bu işin içinde galiba. Evet efendim. Evet. Paralel yapının iş adamlarından biri. Evet efendim. Evet. Hani kızım intihar etmişti. Şimdi Evet. merdivenden düştü. Kanaması var diyerek 112 acilden ambulans isteniyor. Sen kanamalı olduğunu nasıl gördün? Kendi ifadeleriyle çelişen bu insanlar nüfus, makam ve mevkiyi kullanarak yargıyı etkilemeye çalışmaktadır. Türkiye'nin %48'in adalete güvenmediği bir ülkede bunları güvensizliği sağlayan bu tip insanlar, bu tip yandaşlar, mevki sahibi insanların adalete müdahalesiyle Mehmet Bey, peki Ayşe Arman'ın bu Ahmet Bayer'i aklayan söyleşisi için ne diyeceksiniz o günlerde? Benim kızım fahişe gibi gösterdi. Onun hesabı sorulacak. Doğru söylüyorsunuz. Ben size söyleyeyim, o 17 ay sürüncemede bırakan Ramazan Oruç da, o jandarma komutanı da, o İhsan Kalkavan da, bunların hepsi Fethullahçıydı. FETÖ militanlarıydı. Hepsi bunun bedelini ödeyecekleri konusundan yani emin olun Mehmet Bey. Umuyoruz İnşallah. kızınız bu mahkemeler devam edecek. Çünkü HSYK bununla ilgili gerekirse yeni görevlendirmeler de yapacaktır ve bu cinayeti işleyenler ve kim karışırsa bunu aklamaya çalışan Aydın Doğan medyasındaki Ayşe Arman, işte kızınızı kötü bir kızmış gibi gösterenler de bunun hepsinin hesabını vereceklerdir. Buna emin olun. Evet efendim. Kamuoyunda benim kızımı onun sevgilisi gibi gösterdiler. Hayır öyle bir şey yok. Benim kızım nişanlıydı. Benim kızımın oraya bir organizasyon için gitmişti. Ahmet Bayar'la hiçbir duygusal ilişkisi yoktur. Sadece omzuna yaslandığı bir resim var. O da ben size abisiyle, annesiyle, benimle, nişanlısıyla aynı pozu babacan bir baba şefkati omzuna kafasını koymuşsa bu sevgili demek değildir. Lütfen bu görüntüleri bir kaldırılmasını sağlarsanız memnun olurum. Peki. Biz ama son olarak şunu söyleyeyim. Yani Akşam Gazetesi, Es-Medya, ben Cem Küçük olarak, Ersoy Dede, bu zaten bu 3-5 kişi bunu takip ediyoruz. Bu davanın sonuna kadar takipçisiyiz ve bu grup sizin bu konuda yanınızdadır Mehmet Bey. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ben sizi çok seviyorum. Biliyorum. Görevinizde başarılar dilerim. Ben mahkemenizde oluşacak ikinci bir mahkemenizde bulunmak istiyorum. Eğer mahkeme gününü bana Ayşe Arman bildirirseniz müdahil olacağım. Tamam. Ayşe Arman davasında Cem'in yanında olmak istediğinizi söylüyorsunuz değil mi? Yanlış anlamadım. Evet. Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz efendim. Alakalı ilginizle bize zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Tablo bu. Evet, ben bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konu önünde ve bu konuyla ilgili çok duyarlı. Yani Ahmet Bayer'in Aslıbah cinayeti meselesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuya özel ilgi gösteriyor ve bütün suçluların, sorunların bulunması konusunda da son derece duyarlı. Bunu da söyleyeyim. İşte bu.